السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي يصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. Bu ayetin meali şöyledir. Bizim için hem bu dünyada hasene yaz hem de ahirette şüphesiz biz tövbe ederek sana döndük. O dedi ki benim azabım odur ki ben kime istersem onu indiririm üzerine. Benim rahmetim her şeyi kapsamaktadır. Ben o rahmeti takvayı benimseyenler için vacip kılacağım. Zekat verenler için ve bizim ayetlerimize inananlar için ben onu vacip kılacağım. Yüce Allah'ın kendi kulları üzerinde çok acayip minnetleri vardır. Bu ayetten anlaşıldığı gibi Yüce Allah der ki benim rahmetim her şeyi kapsamaktadır. Rahmet demek yumuşak olmak, mihriban olmak, rahmetin ortaya çıkması, yani Yüce Allah'ın kullara karşı öyle bir davranış ki yumuşak olsun, onun bir sonu yoktur. Yüce Allah'ın kendi kullarına lütfeylemesi, bunun bir sonu yoktur. Yüce Allah'ın rahmet hissi, merhamet hissi ve bu davranış o kadar çoğalmıştır ki her şeyi kapsamaktadır. Onun rahmetine rahmaniyet ve rahimiyet her ikisi vardır. Onun Rahman oluşudur ki hiç sormadan
insanlar için sayısız şeyleri yaratmıştır. Ve Rahim oluşu odur ki Allah-u Teala'nın hakkını veren, onun buyruklarına göre davranan ve onun önüne eğilenler için Allah-u Teala onu belli eder. Burada Allah-u Teala der ki kullara azap vermek benim gayem değildir. Çok bazı kimseler yanlış düşünürler. İnsan niye yaratıldı eğer ceza verecek idiyse? Allah-u Teala der ki benim gayem bu değil. Evet benim gayem bazı kimseler kendileri çekerler. Onlar müstahak olurlar ki onlar kendi yanlış amellerinin sonuna ermiş olurlar. Fakat benim bu azabım dahi gelip geçicidir ve ıslah içindir. Hatta ki öyle bir zaman gelecek ki cehennemdeki kimseler dahi benim geniş rahmetimden pay alacaklar ve onun azabı dahi sona erecektir. Cehennem azabı dahi onların kötü amelleri neticesinde onlara nasip olacak ve daha sonra onlar bir ıslah haline gelecektir. Eğer bakılırsa bu ceza dahi ıslahtır. Bu ceza devri dahi bir bakımdan rahmettir. Ancak Yüce Allah ceza ve mükafat gününün sahibidir. O zahirde günahkar gibi gördüğümüz insanlara biz günahkarlar olarak görüyoruz. Onlara dahi rahmet çarşafına alabilir. Ceza vermeden de onları affedebilir. Fakat bize iyilik yolları üzerinde yürümek için bizi teşvik etti. Dedi ki benim rahmetim her şeyi kapsamaktadır. Ben mutlaka rahmet eyleyeceğim. Takvayı benimseyenlere, zekat verenlere ve benim ayetlerime inananlara mutlaka ben merhamet edeceğim. Allah-u Teala'nın ayetlerine inananlara merhamet edeceğim. Kısacası Yüce Allah buyurdu ki ben bir hak olarak takvayı benimseyenler, zekat verenler ve Allah-u Teala'nın buyruklarına göre onların hakkını vererek ve kuvvetli bir inanç ile, yakin ile amel edenlere Allah-u Teala'nın ayetlerine tam olarak inananlar var ya, ben onlara mutlaka kendi rahmet kapısıma, çarşafıma onların hepsini alacağım. Sonra başka bir yerde Yüce Allah der ki İnne rahmetallahi karibun minel muhsinin. Allah-u Teala'nın rahmeti kesinlikle muhsinlere yakındır. Muhsin kimdir? İhsan eden, bütün şartlarla kendi işini tamamlayan muhsin denilir. Takvanın şartlarını yerine getiren, Allah-u Teala'nın buyruklarını yerine tamamlayan, Allah-u Teala'nın ayetlerine tam olarak inanan, Allah-u Teala'nın önünü eğilen kimseye Allah-u Teala'nın rahmeti ona ulaşacak. Onun için bir mümin Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel etmek, takvadan yana olmak ve imanda kamil olmaya tam olarak çaba sarf etmeli. Ancak o zaman mümin olarak adlandırılabilir ve Yüce Allah-u Teala'nın bu ilanından feyiz bulmaya çalışmak lazım ki Allah-u Teala'nın rahmeti onun buyruklarına göre onların hakkını vererek amel edenler illere yakındır.
ve Yüce Allah farz kılmıştır kendisine, yazmıştır. Eğer bunu yaparsanız benim rahmetimin genişliği sizi kapsayacaktır. Ne kadar Rahim ve Kerim'dir bizim Rabbimiz. Nasıl bu olabilir? Biz Allah'ın kullarıyız. Kul nasıl kendi sahibine hakkını kakabilir başına? Benim hakkım var diye nasıl diyebilir? İddia edebilir. O gökyüzünün ve yeryüzünün sahibidir. O der ki eğer takvayı benimserseniz, benim buyruklarıma göre amel ederek benim ayetlerime inanırsanız, benim rahmetime hak kazanırsınız şüphesiz. Burada Yüce Rabbimiz birinci şey takva beyan etmiştir. Ve asıl eğer takvayı insan tam olarak anlarsa, idrak ederse, o zaman diğer iyilikler ve imanda kamil olmak onun kapsamına girmiş olur. Bu konuda bir yerde vaat edilen Mesih Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. İnsan oğlunun bütün manevi güzelliği takvanın bütün ince yolları üzerinde yürümektir. Takvanın ince yolları zahirdir ki Allah-u Teala'nın emanetleri ve iman buyruklarını tam olarak yerine getirmek ve baştan ayağa kadar ne kadar kuvvetler Allah-u Teala verdiyse insanlar ne kadar uzuvları varsa, kuvvetleri varsa, güçleri varsa ki zahirde orada gözler ve kulak ve el ve ayaklar ve diğer uzuvlar vardır ve batini olarak kalp ve diğer güçler ve ahlak vasıfları vardır. Onları mümkün olduğu kadar tam yerinde kullanmaya çalışmak. Tam olarak bunları kullanmak. Allah-u Teala'nın beyan ettiği buyrukları varsa onlara göre bunları kullanmak. Onların hakkını vermek. Ve caiz olmayan işlerden korunmak ve onun gizli sırlarından, saldırılarından korunmak. Onu yanlış yerde kullanmaktan çekinmek ve şeytan bu uzuvlar vasıtasıyla, bu güçler vasıtasıyla gizli saldırılarda bulunur. Onun için ondan uyanık kalmak onlar hakkında. Bu insanın görevidir. Ancak o zaman tam olarak takvadan yana olabilir. Ancak o zaman o Allah-u Teala'nın buyruklarını yerine getirebilir tam olarak. Dedi ki Mesih Muhammed Aleyhisselam ve buna mukabil kul hakkıya dahi bakmak. Bu öyle bir yoldur ki insanın bütün manevi güzelliği buna bağlıdır. Ve Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de takvayı elbise olarak adlandırmıştır. Libas-ı takva Kur'an-ı Kerim'in kelimesidir. Bu şuna işarettir ki manevi güzelliği ve manevi süs takva ile olur. Ve takva şudur ki insan Allah-u Teala'nın bütün emanetlerini ve iman sözlerini ve aynı şekilde mahlukatın bütün emanetlerini ve sözlerini tam olarak riayet etsin. Yani onların en ince yerlerinde mümkün o kadar ona bağlı kalsın. En ince yerlere kadar mümkün olduğu kadar ne kadar güç varsa ona bağlı olsun. Ona göre amel etsin. Kısacası bu yüksek seviyeyi insan elde ederse işte budur ki Allah-u Teala'nın rahmeti kendi kulları üzerinde bir hak olarak farz olur. Allah-u Teala kendisi üzerine onu farz kılar.
söylediğim gibi kulun ne yeridir ki bir hak olarak Allah-u Teala'dan bir şey elde etsin. Bu içinden geçtiğimiz günler Ramazan'ın günleridir. Bu son artık haftası baki kalmıştır. Bunun hakkında Hz. Resulullah buyurdu ki Ramazan ayı gelince cennet kapıları açılır ve cehennem kapıları kapatılır ve şeytan yakalanır. Bundan dahi ancak müminler istifade ederler. Her kim tam olarak iman ederse ancak o istifade edecek. Allah-u Teala'nın buyruklarına her kim amel ederse o istifade edecek. Şeytanın öğrencileri bu günlerde dahi kötü işlerden uzak durmazlar. Dünyada birçok bir hayasızlık günlük iştir. Ramazan'da bunlar bitmiyor. Bu müjde müminler içindir. Ve takvadan yana olanlar içindir. Yüce Allah'ın merhametinden payı alanlar içindir. Sizin için Allah-u Teala kendi rahmetini eskisinden daha fazla genişletmiştir. Bundan istifade edin. Ve Allah-u Teala'nın haklarını vermeye çalışın. Bunun buyruklarına göre amel etmeye çalışın. Bu hakkına dikkatimizi çekerek bir seferinde Resulullah buyurdu ki her kim imanın şartlarını ve sevap niyetiyle Ramazan'ın gecelerinde kalarak namaz kılarsa onun geçmiş günahları affolunur. Bütün eski günahlar affedilir. Ve Allah-u Teala'nın rahmetinin genişliğidir. Siz bir çaba sarf ediyorsunuz. Ben kat kat daha fazla size veriyorum. Nasıl insan hangi yollarla onun Rahman oluşunun ve Rahim oluşunun ve rahmeti belli oluyor. Onun için şanslıdır o kimseler ki bu günlerden istifade edenlerdir. Sonra bu dahi onun bir lütfudur ki bu son günlerde Leyletul Kader'i arayalım ki duanın kabul oluşunun eskisinden daha fazla manzaralarını görelim. Bu dahi bizim bir hakkımız yoktur. Allah-u Teala'nın bir lütfudur ancak ki kulları Allah-u Teala kendisine yaklaştırsın ve bu dahi onun rahmetinin genişliğidir. Sonra bir hadis vardır. Ramazan'ın ilk aşeresi, ilk 10 günü rahmettir. Ortadaki 10 gün mağfirettir ve onun son 10 günü ateşten korunmaktır. Ramazan'da insan oruçla birlikte Allah-u Teala'nın buyruklarına eskisinden daha fazla amel ederse, kendi ibadetlerini çoğaltırsa, kendi takvasında ileri adım atarsa o zaman insanoğlu Allah-u Teala'nın rahmetinin çarşafına eskisinden daha fazla girmiş olur. Çünkü Allah-u Teala buyuruyor ki kul benim için oruçlu olursa benim uğruma bazı caiz işlerden dahi kaçınırsa öyle bir oruç tutanın mükafatı ben kendim olurum. Yüce Allah bizzat mükafat olursa o zaman mağfiret edildi demektir ve mağfiret olursa Yüce Allah mağfiret ve affetti, mağfiret eyledi ve tövbe kabul etti. O zaman insan cehennem ateşinden dahi kurtulmuş oldu. Hem bu dünyanın ateşinden ve ahiret ateşinden dahi korunmuş oldu insan. Ancak şart şudur ki haliseten
Allah-u Teala'nın uğruna insan oruç tutsun ve amel etsin. Sonra bu ameller müstakil hayatın bir parçası haline gelerek Yüce Allah-u Teala'nın rahmeti insanı kapsayacak ve onun bir vasıtası haline gelir. Allah-u Teala'nın rahmeti yalnız Ramazan'ın ilk 10 günü için değildir. İkinci ve 10 günü aşere, ikinci aşere yani 10 güne dahi girmiş olur ve üçüncü aşereye dahi girmiş olur. Ve müstakil insanla birliktedir. Onun amelleri takvadan yana olarak ve imanda kuvvetlenerek insan amel yaparsa, yaptığı müddetçe aynı şekilde onun mağfireti yalnız ortadaki 10 gün için değildir. Aksine Ramazan'ın sonuna kadar ve ondan sonra dahi insanla birlikte kalır. Ve insanın hayatına göre onunla birlikte kalır. Ve Allah-u Teala'nın cezasından kendisini korur. Aynı şekilde ateşten dahi yalnız bu son 10 günde kurtulmaz. Aksine Yüce Allah-u Teala'nın merhametinden istifade ederek ve Allah-u Teala'dan mağfiret dileyerek Ramazan'dan geçerse dahi ondan sonra dahi ateşten uzak kalacaktır. Yoksa biz eğer Ramazan'dan sonra yine aynı maddiyatın üstün gelmesi ve takvadan uzaklaşması ve Allah-u Teala'nın buyruklarına dikkat etmemesi ve imanın zaafı ve Allah-u Teala'nın ayetlerine aldırış etmemek, eğer bu varsa bu öyledir ki sanki insan kendisi için büyük bir hisar yaratmış olur ve daha sonra kendisi onu zayi eder. Bir sığınak yapar ve ondan sonra onu yapar, mahveder. Bu Ramazan Allah-u Teala'nın rahmetinden eskisinden daha fazla pay almak için bir vasıtadır. Allah-u Teala onu yaratmıştır bizim için. Allah-u Teala yaklaşmak için bir vasıta haline getirmiştir onu bizim için. Yoksa Allah-u Teala'nın rahmeti birkaç güne sınırlı değil. Onun mağfireti birkaç güne sınırlı değil. Onun mağfiretin kabul oluşundan dolayı ateşten necat bulmak dahi birkaç gün için sınırlı değildir. Onun için daima buna dikkat etmemiz lazım. Bu çağda bizim her adımda vaat edilen Mesih Aleyhisselam bize yol göstermiştir. Biz nasıl Allah-u Teala'ya yaklaşabiliriz? Ve onun gerçeği nedir? Nasıl biz Allah-u Teala'nın merhametinden pay alan olabiliriz? Ve nasıl Allah-u Teala bizi kendi rahmet çarşafına alır? Bizim amelimizi nasıl ilerleyerek ona lütfeder? Nasıl mağfiret eyler bizi? Ve nasıl mağfiret için çaba sarf etmemiz lazım? Ki onun rahmeti mustakil olarak bize nasip olsun. Onun için ben bazı iktibaslarını okuyacağım ve izah edeceğim. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam Hazretleri bu ayetini izah ederek, demin okuduğum ayeti izah ederek şöyle buyurmuştur. Allah-u Teala der ki, ben kime istersem azap veririm ve benim rahmetim her şeyi kapsamıştır. Onun için ben her bakımdan şirk ve küfür ve kötü günahlardan uzak duruyorlarsa ve zekat veriyorlarsa, sonra bizim alametlerimize tam olarak inananlara varsa ben onlar için rahmetimi yazacağım. Burada takvayı 3 kelime ile beyan etti. Şirkten uzak durmak, kafirlikten kaçınmak ve fahiş işlerden, kötü işlerden kaçınmak. Bugünlerde her adım başında günah yerleri vardır. Lağv
boş işleri vardı televizyon ve internette ve medyada. İşte bunların behude ve boş programlar varsa onlardan kaçınmak dahi Allah-u Teala'nın rahmetini cezbedenin bir vasıtası haline gelir. Ramazan'da bu günlerde oruç tutmak için önce kalkmak lazım olur. Ve diğer işler dahi vardır. Onun için birçok kimse vardır ki belki bu günlerde bunu tam olarak görmüyorlar. Yahut bu boş işlere girmemişlerdir. Yahut bunlardan uzak duruyorlar. Mustakil bunlardan kaçınmak gereklidir. Bu işler özellikle gençler hatta yaşlılar hakkında da şikayetler alıyorum. Onların zihinlerini zehirliyorlar. Ahlakları dahi yozlaşıyor. İmandan dahi uzaklaşıyorlar insanlar. Buna her Ahmedi dikkat ederek tam olarak çaba sarf etmeli ve bunları dahi tam ve uygun ve dikkatli bir şekilde kullanmalı. Yani internet vesaireyi. Sonra bir yerde vaat edilen Mesih Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Bu ayetten anlaşıldığı gibi rahmet geneldir, geniştir ve adalet bir sıfattan doğar. Yani o sıfat ilahi yasayı çiğnemekten hakkı ortaya çıkarır. Allah-u Teala birisine ceza verirse şu gayle ki Allah-u Teala'nın yasasının dışına çıkmıştır. Ve zikri geçtiği gibi bu ceza dahi ıslah için olur. Ve daha sonra en son olarak onun rahmeti üstün gelir. Kısacası açık olsun ki Allah-u Teala'nın gadabı eğer öfkesi varsa birisine o öfkelendiyse onun gazabı iniyorsa bir insanın üzerine şu sebepten dolayı ki artık o sonun hadde ulaşmıştır. Allah-u Teala'nın yasasının dışına çıkmıştır. Ve daha sonra Allah-u Teala kendi rahmetini genişletmiştir. Buna rağmen onun öfkesine girer insan. Onu daha fazla izah ederek bir yerde vaat edilen Mesih Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Vaid de bir vaad olmaz, söz olmaz. Yalnız bu kadar olur ki Allah-u Teala kudüs oluşundan dolayı ister ki suçluyu cezalandırsın. Sonra suçlu tövbe ve istiğfar ve tezerru ve ağlayarak tezerru ile hakkını tamamlarsa Allah-u Teala'nın rahmet onun öfkesine üstün çıkar ve onun gadabını yok eder. Bu ayetin anlamı şudur ki azabi uzibu behi man şav ve rahmeti vasiyat kulla şeyin. Yani rahmeti sabakat gadabi. Benim rahmetim benim öfkeme, benim gadabıma üstün çıkmıştır. İnsan tövbe ediyorsa, istiğfar ediyorsa, tezerru ediyorsa, dua ediyorsa ve onun şartını tamamlıyorsa, hakkını tamamlıyorsa, o zaman Mesih Aleyhisselam buyurdu ki Allah-u Teala farz etmemiştir kendisine ki ben ceza vereceğim. Onun farz ettiği nedir? Bu insanlara merhamet etmeyi farz kılmıştır kendisine. Sonra onun merhameti onun öfkesine daha üstün çıkar. Ve öfkesi kaybolur ve tövbeye girer. Sonra der ki Allah-u Teala'nın rahmetini cezbetmenin yolu tövbe ve istiğfardır. Bu istiğfarın gerçek anlamı nedir? Onun mahiyeti nedir? Bu konuda der ki Mesih Aleyhisselam istiğfarın gerçek ve asıl anlamı şudur ki Allah-u Teala'ya rica etmek, beşerin hiçbir zaafı ortaya çıkmasın ve Allah-u Teala fıtratime güç versin ve kendi korumasının altına alsın. İstiğfar nedir?
bir insanın içinde olan bir eksiklik, bir zaaf, insan zayıftır, onun zaafı belli olmasın. Ve insanın fıtratını Allah-u Teala kendi gücüyle ona güç versin ve günahtan ve hatadan insanı korusun. Dedi ki bu gafır kelimesinden alınmıştır. Gafır örtmek demektir. Bunun anlamı şudur ki Allah-u Teala kendi gücüyle istiğfar eyleyenin insanın zaafını, istiğfar edenin zaafını örtsün. İnsanın fıtratında birçok zaaf olur. Onlar belli olmasın. Onları Allah-u Teala örtsün ve o zaaftan dolayı günah işlemesin. Ancak bundan sonra genel insanlar için daha da genişletilmiştir onun anlamı. Bu da murad edilmiştir ki Allah-u Teala geçmiş olan günahı dahi gizlesin, örtsün. Yani insan bir günah işlemiş ya, onu da dahi Allah-u Teala örtsün. Onun kötü işlerinden, onun neticelerinden korusun. Onun neticesinde olan cezaydan korusun. Fakat asıl anlamı şudur ki Allah-u Teala kendi ilahlık kuvvetiyle istiğfar eyleyenin fıtrati zaaftan korusun ve kendi gücüyle ona güç versin ve kendi bilgisinden ona bilgi versin ve nurundan ona nur versin. Çünkü insanı yaratarak Allah-u Teala ondan ayrılmamıştır. Nasıl insanın yaratıcı ise, onun bütün güçleri iç ve dış yaratan o ise, aynı şekilde o insanın kayyumudur. Yani her ne şey yarattıysa ona öz gücüyle onu koruyandır. Allah-u Teala'nın adı kayyumdur. Yani kendi gücüyle insanı ayakta tutan. Onun için insanın için gereklidir ki o Allah-u Teala'nın yaratılış kuvvetinden yaratıldıysa, yaratılışın Allah-u Teala'nın kayyum Allah-u Teala insanı yaratarak bırakmamıştır. Kayyumdur o. İnsanın yaratılışı kudret yasasına tabi olarak insanı Allah yaratmıştır. Onun izniyle yaratılış olur. Fakat kudret yasasına tabi olarak insanın çabası ve Allah-u Teala'nın yarattığı doğuş yasasından geçmesi gerekli olur ve bu pek gereklidir. Dedi ki yaratılışta çaba var ya insanın, ondan sonra Allah-u Teala insanı yaratır. Onun için bu dahi gereklidir ki Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel etmek için, ona göre amel etmek için onun kayyum oluşunun sıfatı var ya, onun dahi, o da dahi belli olmalı. Onu dahi elde etmeye çalışmalısınız. Ve onun buyruklarına göre amel etmek için dua ve istiğfara dikkat lazım ki Allah-u Teala kayyum sıfatını kullanarak daha sonra güç versin insana ki onunla insan onun buyruklarına göre amel eden olsun. Sonra daha da izah ederek Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki insan için tabii bir ihtiyaç vardı. Onun için istiğfar emri verildi. Buna göre Allah-u Teala şöyle buyurdu Kur'an-ı Kerim'de: Allahu la ilahe illahu al hayyul kayyum. İşte o Allah-u Teala yaratandır ve kayyumdur. Ve insan yaratılınca Halik işi tamamlanmış oldu. Fakat kayyumu ebedidir. İnsan doğdu. Allah-u Teala'nın yaratma sıfatı tamamlandı. Fakat kayyum, insanın hayatı var oldukça kendisiyle birliktedir. Onun için daimi istiğfar gereklidir. Daima insan kayyum sıfatını elde etmek için mustakil olarak istiğfar eylemeli. Kısacası Allah-u Teala'nın her sıfatı için bir feyiz vardır. Ve istiğfar kayyum oluşunun sıfatının feyzini elde etmek içindir. İstiğfar kayyum sıfatının feyzini elde etmek içindir.
Allah-u Teala'nın kayyum sıfatından feyiz almak isterseniz istiğfar eyleyiniz ki Allah-u Teala insana verdiği güçler var ya, Allah-u Teala'nın verdiği kuvvetler var ya, onlar Allah-u Teala kendi rızasına göre insan onu kullansın, ona güç versin. Aynı Fatiha suresinde dahi buna işaret edilmiştir. İyyâke nâbudu ve iyyâke nestaîn. Biz ancak sana ibadet ederiz ve ancak sana yardım dileriz. Ki senin kayyumun ve Rab oluşunun bize yardım eylesin ve bizi sendelemekten korusun. Öyle olmasın ki zaaf ortaya çıksın ve biz ibadet edemeyelim. Bu temel noktadır ki her zaman bizim gözlerimizin önünde bulunmalı. Sonra yalnız demek ki Allah-u Teala der ki benim rahmetim her şeyi kapsamıştır demek. Onun için ne yaparsanız yapın demek. Sonra Allah-u Teala'dan af dileyeceğiz. Bu doğru değil. Yüce Allah rahmet öyle insanlar için farz kılmıştır ki ona dönüyorlar. Onun buyruklarına bağlı oluyorlar. Onlardan mağfiret diliyorlar. Sonra istiğfar konusunu daha da açarak diyor ki bazı kimseler olur ki onlar günahı bilirler. Bak bazı kimselere günahı dahi asla bilmezler. Günah işledi bilemedi. Hissiz olurlar. Onun için Allah-u Teala ebedi olarak yahut hatalı olarak insan günah işler. Bilemez ki günah işledim. Onun için Allah-u Teala ebedi olarak istiğfar emretmiştir. İnsan her günah için ister zahir olsun, ister iç günah olsun, ister kendisi onu bilsin yahut bilmesin, el ve ayak ve dil ve kulak, burun ve göz ve her çeşit günahdan konusunda istiğfar eylesin. Bedeni ne kadar uzuv varsa hiçbir uzuv öyle günah işlemesin, istiğfar eylesin insan. Dedi ki bugünlerde Adem Aleyhisselam'ın duasını okumak lazım. Rabbana zalamna anfusana ve illam tagfir lana ve tarhamna lanakunanna minel khasirin. Bu dua ilk günden beri kabul edilmiştir. Ben ya Rabbi kendi nefsime zulüm eyledim. Eğer sen bizi bağışlamazsan ve bize merhamet eylemezsen biz o zaman zarara girenlerden oluruz. Bu dua ilk günden beri kabul edilmiştir. Gafletle hayatınızı geçirmeyiniz. Her kim hayatını gafletle geçirmiyorsa asla umulmaz ki büyük bir belaya girsin. Olağanüstü bir belaya girsin. Hiçbir bela izinsiz gelmez. Bana bu dua ilham edilmiştir. Rabbi kullu şeyin hadimuke Rabbi fahfazni vansurni varhamni. Onun için Allah-u Teala'nın korumasına girmek için, onun yardımı için, onun merhametini elde etmek için çaba ve istiğfar ve dua gereklidir. İstiğfar ve tevbe. Biz iki kelime kullanıyoruz. Bunun farkını açıklayarak Mesih Muhammed Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. İstiğfar ve tevbe iki ayrı şeylerdir. Bir sebepten dolayı istiğfar daha üstündür tevbeden. Yani ona üstünlük verilmiştir. Çünkü o öncedir. İstiğfar tövbeden öncedir. Çünkü istiğfar yardım ve güçtür ki Allah'tan alınır. Günahlardan korunmak için yardım ve güç elde edilir istiğfar vasıtasıyla Yüce Allah'tan ki insan günahlardan korunsun. Ve tevbe kendi ayakları üzerinde durmaktır bir insanın. Yani korunduktan sonra müstakil olarak ona bağlı kalmak.
istiğfar eylediyse, günahlardan korunmak için dua ettiyse Allah'tan ona bağlı kalmak için tövbedir. Dua böyledir. Tövbe şu gaye içindir ki Ya Rabbi, mağfiret duayı biz ettik. Sen buna bize bağlı tut. Ateşten sen bizi korudun. Mustakil olarak necat bulmuş olalım. Bizim hiçbir işimiz ya ettiğimiz çabalar seni öfkeleyen olmayalım ki yine geri dönmüş olalım aynı yere. Bunun için tövbedir. İstiğfarın günahdan dilmek için ve atubu ile ki Ya Rabbi şimdi artık biz bunda duralım. Günahlardan korunmuş olalım. Senin mağfiretini daima elde edenler olalım. Ateşten ebedi olarak necat bulalım. Dedi ki adetullah budur. Allah-u Teala'dan yardım dilerse Allah-u Teala bir güç verecektir. Ve o kuvvetten sonra insan ayakları üzerinde duracak. Ve iyilik yapmak için kendisinde bir güç oluşacak. Onun adı Tubu ileyhtir. O gücün anlamı, ismi. Dedi ki tövbe insanın istiğfardan sonra nasip olur. Eğer istiğfar olmazsa unutmayınız ki tövbe gücü ölür. Sonra eğer istiğfar ederseniz ve tövbe ederseniz o zaman netice şu olacak ki yumattikum mata'an hasanen ila aceli musamma, size belli bir zamana kadar en iyi güç size verecektir. Dedi ki Allah-u Teala'nın sünneti caridir. Eğer istiğfar ve tövbe ederseniz kendi mertebelerinize ulaşırsınız. Her his için bir daire vardır. İnsan o ilerleme derecelerine ulaşır. Her insan peygamber, resul, sıddık ve şehit olamaz. Ancak onun dereceleri ne? Allah-u Teala belli bir onu gideceği yer varsa onu elde etmek için çaba sarf etmesi gerekecek. Ve o da istiğfar ve tövbeyle olacaktır. Sonra tövbeyi daha izah ederek Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki iyi bilsin ki tövbe Arapçada rücu etmek demektir. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala'nın ismi dahi Tevvab'dır. Yani çok rücu eden, dönen. Onun anlamı şudur ki insan günahlardan kaçınarak tam açık kalbiyle Allah-u Teala'ya dönerse Allah-u Teala daha fazla kendisine döner. Ve Allah-u Teala'nın yasasına tam uygundur. Çünkü Allah-u Teala insan oğlunun fıtratına bu şey koymuştur. Ki bir insan tam içtenlikle başka bir insana dönerse onun kalbi dahi kendisi için yumuşar. O zaman akıl nasıl bunu kabul edebilir? Ki kul tam olarak Allah-u Teala'ya geri dönsün ve Allah-u Teala ona dönmesin. Aksine Allah-u Teala'nın zatı çok kerim ve rahimdir. O kalpten insandan daha fazla ona döner. Onun için Allah-u Teala'nın adı Kur'an-ı Kerim'de Tevvab'dır. Yani çok rücu eden. So insanın rücu, utanç ve tezellül, düşüklük ve alçak gönüllülükle olur. Allah-u Teala'nın rücu, dönüşü, mağfiret ve günah affetmekle olur. Eğer onun Allah-u Teala sıfatlarından olmasa hiçbir insan kurtulamaz. Dedi ki onlar Allah-u Teala'nın sıfatları üzerinde düşünmediler. Ve bütün amellerine bağlı kaldılar. Onlar dediler ki biz kendi amelimizle her şeyi elde edeceğiz. Ancak bir amel olmadan insanlar için binlerce nimet yaratmıştır yeryüzünde. Onun bu ahlakı olabilir ki insan, zayıf insan kendi gafletinden uyanarak ona dönerse ve rücu dahi öyle yapsın ki sanki ölmüş olsun ve eski pis elbisesini çıkarsın bedeninden
ve onun ateş sevgisiyle yansın. Yine Allah-u Teala merhametle kendisine dönmeyecek mi? Bunun Allah-u Teala'nın yasası buna mı denilir? Cevap veriyor. Onlar diyorlar ki Allah-u Teala rahmet ile geri dönmez. İnsan ne kadar dua ederek, istiğfar eleyerek kendi durumunu ölü gibi yaparsa, yine sanki öldü gibi olursa, yine Allah-u Teala ona geri dönmez. Ve eski pis elbisesini bedeninden çıkarırsa, kendisini temiz ederse, yine Allah ona dönmez. Allah-u Teala'nın ateşi içinde yanarsa, yine de Allah-u Teala ona dönmeyecek. Bu onların düşüncesi olabilir. Öyle insanlar yalan söylüyorlar diyor Mesih Muhammed Aleyhisselam. Lanetullahi alel kâzibin. Dedi ki bu asla mümkün değil ki insan kendi hakkını versin ve Allah-u Teala ona bir şey vermesin. Bu Allah-u Teala'nın makamına aykırıdır. Allah-u Teala'nın bu ilanına aykırıdır ki benim rahmetim çok geniştir. Bu onun yasasına aykırıdır. Söylediğim gibi onun rahmeti geniştir. Bu ilana aykırıdır. Fakat insan farzını tamamlayacak. O da şudur ki öyle çaba sarf eylesin ki sanki ölmüş olsun ve eski pis elbiseyi, günah elbisesini kendi bedeninden çıkarsın ve onun sevgisi ateşi içinde yansın. Dedi ki bunlar olursa Mesih Muhammed Aleyhisselam ve dikkat etmemiz lazım. Bunlar çok dikkate şayandır. Ancak o zaman Allah-u Teala rücu eder. Öyle ki insan asla düşünemez onun hakkında. İşte budur. Mağfireti arama seviyesi ki Allah-u Teala'nın rahmetini Allah-u Teala'nın rahmetine ne hak kazandırır kula. O hak ki onu Allah-u Teala kendisine eda etmeyi farz kılmıştır kendisi üzerine. Kendisi gerçek tövbenin şartlarını dahi beyan etmiştir ki bunu elde etmek için nasıl ve ne gibi çaba sarf etmesi lazım. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki gerçek tövbe için 3 şart vardır. Birincisi şu ki kendi beynini bütün fasıd düşünceleri yaratan düşüncelerden temizlesin. Bu olamaz. Bu kötülükleri çirkin şeklini zihninizde yaratmadıkça, eğer ona dikkatiniz kalırsa, onun elinde sizin zihninizde mekruh bir şekil olmasa onlardan korunmak pek zor olacak. Birincisi şudur ki onu zihninizden çıkarmanız gerekli olacak. Bunlardan çaba sarf ederek nefret hissini uyandıralım onlar aleyhinde. İkincisi şu ki hiçbir kötü iş ve kötülüğe dikkati çekilmesi üzerine insan utanç duysun, peşiman olsun. İnsanın zihnine bir şey gelirse hemen utansın ve çekinsin ondan. Böyle bir düşünce olsun kalbinde. Ki bu kötülükler ve bu lezzetler, benim gittiğim lezzetler gelip geçicidir. Ve benim hayatımı mahvedendir. Ve bir zaman gelince bunlar yok olacaktır. Gelip geçici bir lezzettir. Güya kendi zamirinin sesini duyması lazım. İnsanın zamiri, onun vicdanı ona söyler. Her durumda söyler. Bu kötüdür. Yahut bu iyidir. İyiliktir yahut kötülüktür. Böyle bir düşünürseniz ve vicdanın sesini duyarsanız
O zaman yavaş yavaş kötülükten dahi Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki korunmuş olursunuz. Üçüncüsü şu ki azim olsun. Kuvvetli, güçlü bir irade olsun. Ki ben bu kötülüklere asla yanaşmayacağım. Ve ona bağlı kalmak için tam irade kuvveti olsun ve dua olsun. O zaman bu kötülükler o zaman yok olacak. Ve onun yerine iyilik söz konusu olacaktır. Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki pis elbiseyi çıkarmak gerekli olacak. Onun anlamı şudur ki tam bir çaba sarf edin ve ona bağlı kalın. İrade kuvvetiyle ona bağlı kalın. O zaman Allah-u Teala'nın rahmetine hak kazanmış olursunuz. İstiğfar ve tövbe eden ateşten korunmayı izah ederek Mesih Muhammed Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Tövbe insan için faydasız bir şey değil, boş bir şey değil. Yalnız kıyamete sınırlı değil. İnsanın dünyası ve dini her iki süslenmiş olur bununla. Ve hem bu dünyada hem de gelecek cihanda her ikisinde rahat ve gerçek mutluluk nasip olur bunun vasıtasıyla. Bakınız Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah der ki Rabbana atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaban nar. Ey bizim Rabbimiz bize hem bu dünyada hem rahat ver hem de gelecek cihanda dahi bize rahat ve mutluluk ver ve bizi ateş azabından koru. Bakınız gerçekten Rabbana kelimesinde tövbe ince bir işaret vardır. Çünkü Rabbana kelimesi ister ki bazı diğer Rabları daha önce edindiği Rablardan bizar olarak gerçek Rabbe geri dönmüştür ve kelime içtenlik olmadan çıkamaz. İnsan Rabbana derse yalnız yüzeysel olarak demez, kalbinin içinden çıkar bu dua. Rabbana ancak o zaman diyecek ki ne zaman kalbinden çıkarsa. Bazı kimseler zahiren dahi derler. Fakat bunun gerçeği duanın odur ki kalbin içinden çıksın. Dedi ki Rab yavaş yavaş kemale ulaştıran ve besleyen demektir. Aslında insan birçok Rab edinmiş olur. Kendi hilelerine çok güvenir. Onun Rabları odur. Bilgisine, gücüne güvenirse onun Rabbi odur. Eğer güzelliğine, malına güvenirse onun Rabbi odur. Kısacası binlerce bu gibi Rablar kendisiyle birlikte olur. İnsan onların hepsini terk ederek, onlardan bizar olarak vahid, la şerik, hiç ortak olmayan Allah'ın önünde başını eğmese ve Rabbana'nın ağlayan sesiyle onun kapısının üzerine secde etmese demek ki onu anlamamıştır o ana kadar. Böyle bir içtenlikle kendi huzuruna günahlarını kabul ederek tövbe ederse ve ona muhatap olursa Rabbana derse ya Rabbi asıl Rab sen idin. Biz yanlışlıkla diğer yerlerde saplandık durduk. Ben o yanlış putları terk ettim. O ilahları terk ettim. Ve içtenlikle senin Rab oluşunu kabul ediyorum. Senin kapına geldim. Kısacası bu olmadan Allah-u Teala'yı Rab edinmek zordur. Diğer Rablar ve onların yüceliği çıkmadıkça insanın kalbinden. O ana kadar Allah-u Teala'nın gerçek Rabbi ve onun Rab oluşu insan bilemez. Bazı kimseler yalanı Rab edinmiş olurlar. Bilirler ki bizim yalan söylemeden biz kurtulamayız. Bazı kimseler yalan ve hırsızlığı Rab edinmiş olurlar. Onlar bilirler ki bizim için başka bir rızık yolu yoktur. İşte onların Rabları onlardır. Dedi ki bu gibi insanlar kendi hilelerine güvenirler. Onlar Allah-u Teala'dan yardım dilemeye ne gerekleri vardır? Duanın ihtiyacı yalnız öyle insan olur ki onun bütün yolları kapanmış olsun ve hiçbir kapı Allah dışında olmasın. Onun kalbinden ses çıkarır. Rabbana atina fid dünya yalnız öyle insanların görevidir ki yalnız Allah'ı Rab edinmiş olurlar. Onlar bilirler ki kesin olarak onun Rabları yanında bütün diğer batıl Rablar hiçtir. Ateşten murad yalnız o ateş murad değil ki kıyamet günü olacak. Dünyada dahi birçok insan uzun bir zaman hayat yaşarsa görür ki dünyada binlerce ateş vardır.
tecrübe sahibi kimseler bilirler ki birçok çeşit ateş var dünyada. Birçok azap, korku, kan, hastalıklar, düşüklük ve binlerce sıkıntı, evlat ve karı hakkındaki ve akrabalar hakkındaki düşünceler, bütün bunlar hastalıktır. Ya Rabbi her çeşit ateşten bizi koru. Ya Rabbi biz senin kapına eğildik. Bütün insanın hayatını karartan ve bu ateşlerden bizi koru Ya Rabbi. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir seferinde cemaate bu yöne dikkat etmişti. Bizim cemaatimiz bu duayı çok etmelidirler. Rabbana atina fi dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Kısacası buna dahi dikkat etmemiz lazım ki Allah-u Teala kendi rahmetinin alarak bizi her çeşit dünyadaki ve ahiretteki ateşten bizi korusun. Amin. Vaad edilen Mesih Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Onun özeti şudur ki ey kullar, benden ümitsizliğe kapılmayın. Ben Rahim ve Kerim ve Settar ve Gafurum ve en fazla size merhamet eden benim. Ve başka birisi rahmet eylemeyecek benim yaptığım gibi. Kendi babalarınızdan fazla beni sevin. Ki asıl ben sevgi konusunda onlardan daha fazlayım. Eğer bana gelirseniz ben sizin bütün günahlarınızı affedeceğim. Eğer tövbe ederseniz ben kabul edeceğim. Eğer bana yavaş yavaş gelirseniz ben koşarak size geleceğim. Her kim beni arayacaksa o beni bulacak. Ve her kim bana dönerse benim kapımı açık bulacak. Ben tövbe edenin günahlarını affediyorum. İster dağlardan daha büyük fazla olsun. Benim merhametim size çok geniştir. Ve öfke azdır. Çünkü siz benim mahlukatımsınız. Ben sizi yarattım. Onun için benim merhametim bütün hepsinizi kapsamaktadır. Allah-u Teala bize Allah-u Teala ya halis olarak ona dönen yapsın. Onun takvasını benimseyelim. İmanlarımız ve yakinde ileri adım atan olalım ki ebedi olarak onun rahmetinden pay alalım. Öyle bir zaman gelmesin ki biz onun rahmetinden mahrum olalım ve kendi amellerimiz neticesinde onun cezasını kazanalım. Allah-u Teala'nın rahmeti daima bize nasip olsun. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.